Tentang jual beli dolar dengan rupiah. Inoe ka terjadi di dalam dunia maya. Pembelian dolar dalam dunia maya itu hukumnya tidak sah. Karena tidak ada qabad wal iqbad. Jadi péng gohlom tateurimong ka tapeubloe lom. Teurimong-teurimong lam dunia maya. Hah? Tapi seandainya kita membeli dolar secara langsung, kemudian tasimpan dolar nyan watée ék tapeubloe, itu hukumnya boleh. Dalam kitab juga ada disebutkan sayrafi. Jadi penjualan sistem mata uang. Jadi nyan hana peue hukum jih. Tabloe dolar dengan rupiah, kemudian dolar tersebut geutanyoe simpan, watée ka meuhai geutanyoe peubloe, nyan hukumnya boleh. Tapi yang terjadi hari ini dalam dunia maya, nyoe hukumnya tidak sah dan hana sah tamiliki nyan. Watée kirém péng treuk bak rekening, nyan hana sah. Bak taduek-duek inan nyan ka na laba. Bahkan na nyang ka rugoe bak taduek-duek inan, itu tidak sah.